Adi kami didi ha akon parihan, taga tunay gud nga Barangay Cogon. Welcome to my vlog. Malibot kami han Barangay Cogon, Basay, Samar. Ano, didi may simbahan. Oh, eskwelahan, eskwelahan. So, adi kami yana ha Barangay Cogon hiton Basay, Samar, oo. Akon pari. Taga dinhi an kuan. Oo, so amo na ini. Simbahan. Nagbi-video kami tikadi hira eskwelahan kay gusto namon makita. Barangay, barangay. Oo. Kun ano ito nira kabutangan didi hira eskwelahan. An Samar ini. Oo. Barangay Cogon, sakop hit Basay, Samar. So, ini mga kasanahol, oh, ginsasagka pa ngay-an niya. Taas nga niya nga niya side, ano? Taas. Uy, bangin bawalan kita ngadto kay. Ini, diretso kita. Away la kita nga di pag-video. Kita aton la. Away la, basta, basta. Oh, dida la ito nga eskwelahan. Okay, diretso ngadto. Palibot pa kita. Oo. Simbahan ngadto. Diretso kita. So, ngadi. Entrance. Oo. Pakita Cogon Elementary School para pag may ngaran. Amo ini it ira kuan, Basay District. District Cogon Elementary School. So, amo niya. Pwede kita sumulod ngadi? Pwede. Sige. Bawal. Pwede ka nag-ano. So, ano, kutob ini hiya nga? Grade, ano, kutob? Kuya na, kay di maaram niya na kay may nagparimakan ni. Mga sangkay, an kutob ano dinhi, mapag-aral kami, mga sangkay, mga day. Kutob, grade ano kami? 6. Ah, grade 6 na. Waray, ano, waray grade 11, grade 7, 7. Sige, okay. Kutob la ngay-an ini. Playground na, una, waray playground. Kutob la ngay-an hiya, grade 6. So, ini dinhi, ano, ini stage. Stage daw, ano, una, waray niya. Ayun, oo. 2022. Oo. 22, 23, waray pa ini, yana. Yana, may-ada na nira, pagka na-improve na, improve na. Oo, so, bag-o la ini. Okay, dati magdinigya pa ako nag-eskwela. Oo, bag-o la pa. Sige, hain ngay-an la kita. Gusto, tangan, gusto, malibot na ito, simbahan. Sige, malibot kami ngadi hit simbahan. Doon sa dakan ka, pero Oo, hain kita mauna. Sige, ito. Aw, ngadi. Malibot na kita. Mga kasanahol, kikitaon namon ira simbahan, simbahan dinhi ha Barangay Cogon, Basay, Samar. Hindi na mga garden-garden na, no? Garden, garden. Ano, mga estudyante ni praktika da? Tarong-tarong. Oo. Adi ang may sisinga kuan. Kamuti. May nagpatawag. Talbos. Talbos. Oo, talbos, ayun, oo. Ganas, ganas. Oo, may mga saging. Ganas, ganas. May agitway, adi pare, agitway itong tawag. Sa dulo. Oo. Tapos may badyang. Oo, ano pa siya? Sige, adi kami didi hiton simbahan. Amo na simbahan. So, may kalubian, no? Amo na didi ira simbahan, didi, mga kasanahol. Dinhi ha Barangay Cogon. Oo. Basay, Samar. Amo, amo simbahan. Señor San Isidro. Oo, happy pista. Tapos ini nga street, ngay-an man la ini. Paubos na ini. Palibot man ini. So, hani kita dinhi maagi. Palibot na ito, pag-ira dito. Ay, tira didi, kun halimbawa sarado iton, kun sarado tira simbahan, tayo, tayo, tayo. Pagtayo ko. So, anay, mabaliktad kita. Adi kami didi ha akon parihan, taga tunay gud nga Barangay Cogon. So, Barangay Cogon. Oo. Okay. Guys, Pari Lemuel, an mga gadil. Thank you so much. May nagya po. Okay. So, malugsad kami ngadi hiton area hiton Sarayawan, mga kasanahol. So, adi, naglulugsad na kami. Same la gihap ini nga parihan namon. Iba liwat ini nga kalsada nga aton agian. Ini nga kalsada. So, bali, tugbang hiya didto, kumbaga. Didto nga didto, para pareha nga posisyon, ano? Diri na ka pang street. Oo. Ay, diri pa man siya pa man kuan. Parehas nga street. Ini posisyon ba? Parehas iya kuan, oo. An kuan, an puro balitang dinhi, baga may pangalaba. An Sarayawan nganhi. Sarayawan? Oo. Makadto Sarayawan? Oo, makadto ta. May tabingon liwat nira. Sila, madali man la ito. Relax. Oo. Yan, Sarayawan. Ano tira, pare? Bubon. Oh, Sarayawan, hain. Dida. Bubon, bubon to. Bubon. Amo pa, aluga. Oo, man. Tira. Hello, anay, hello, hello. Tapos, Sarayawan. Sarayawan. Ini, ano, may dati dinhi, may mga luliman. Kuan, nga barangay hall. Wala kay kuan, wala na. Oo. Maluwag pa la ini nga barangay, ano? Okay, barangay na nga. So, imo nga barangay, no? Oo. Amo ni tang Sarayawan. Sa kanto, Sarayaw na. Uy, sige, pwede kita. Ano? Sige. Tapos, masarit kita dida kuan, pwede kita mag-video. Dali, para na to, ira. Oo. Sarayawan ini. It, may kuan dida, sarit kita kon pwede mag-video. Okay lang to. May mag-video to. Hindi, kay bangin kita. Pati na to, nira. Iba kay tawar mga vlogger. Mas malusog na nga di. Amo ni Sarayawan. So, amo ini, mga kasanahol, tira gym. Barangay Cogon, Basay, Samar. Aron, ngadi kita. Waray na kami sumulod, mga kasanahol, kay nagdadagmit kami. Mas maupay kon masulod kunta kita. So, amo adi, mga kasanahol, adi na akon pare, nagkita hira han iya kilala nga taga didi mismo nga Barangay Cogon, Basay, Samar. So, haluag man gud it ira gym. Pero it ira barangay didi, gudti it mga building. Gudti ay, waray dagko nga balay. So, okay, mga kasanahol. Tiuli na la kami ngadi ha amon pwesto kay nagtagay-tagay kami. Naman, pwede kita ngadi. Nakita namon, mga kasanaol. Busy pa man, kay sige pa inom-inom niyan. Gabi, damo tira niyan. Tirok ito. So, bisan, mga kasanaol, ano it oras? Alas 4:30 pa la. Nagsasaratsa na hira didto. Alas 6. Damo nga salamat han pista han Barangay Cogon. God bless you all.